The tractate Sotah, which is customarily studied between Passover and Shavuos, discusses the laws of a married woman who is suspected of infidelity by her husband. The end of the tractate discusses the hardships of exile. In this talk, the Rebbe casts a light on the connection between the two. דא דער ענין פון גלות, ובפרט נאך דער ענין פון גלות ווי ער איז מבאר אין סוף אין סיום פון מסכת סוטה ובמיוחד אין דעם דף פון דער מסכתא, סיי עמוד ראשון סיי עמוד שני, וואס מען לערנט אים לויט דעם מנהג האמור אין יום החמישי פרשת נשא יום התשעה וארבעים לספירת העומר. וואס אט דארט דערציילט מען זיך די גוואלדן פון די ירידה פון דעם גלות, בכללות איז דאך דא דער ענין פון גלות וואס די דא דער וואס מען ניט צוזאמען דער בעל מיט דער אישה, איז אט אט דעמאלט קען זיין א מציאות דווקא מצד דער גודל האהבה, ווי ער איז מבאר אין מסכת סוטה בתחילתה. אז דער ענין פון וקנא את אשתו איז גאר דא א סברא אז דאס איז א ענין של מצוה ושל חובה, און דאס נעמט זיך מצד דעם ענין פון גודל האהבה, בדוגמא ווי דער אייבערשטער זאגט בנוגע צו אידן, אז בנוגע צו עמי הארץ איז אים ניט נוגע ווי זיי פירן זיך, און ביי וועמען וועמענס הנהגה איז תופס מקום, איז דאס דווקא בנוגע צו אידן וואס דערפאר אפקוד דווקא עליכם, וואס מצד דערויף דארף מען האבן די ספירה מיוחדת מדי יום ביומו, ביז וואנעט מען האט דאס אין אלע פרטים ופרטי פרטים, וואס דאס איז דאך ווי בפשטות א יעדער וואך איז זאגט מען דאך אז דאס איז א מציאות פאר זיך, בדוגמא ווי וספרה לה שבעת ימים איז דאס זיבן, אט אזוי איז אויכעט שבע שבתות איז דאס אויכעט זיבן, נאר א איד וויל דאך אויספירן בתכלית השלימות, מאכט ער פון יעדן ענין, קלעפט ער אים פארנאנדער לכל פרטיו, אז זאל זיין אין תכלית השלימות, ווערט פון די שבעת ימים ווערט דערפון שבעה שבועות, און דערנאך פועל'ט ער אין דערויף אז זאל זיין די שבעה שבועות תמימות, איז מען דערנאך מקבל די תורה בשמחה ובפנימיות, כלשון המקובל פון נשיא דורנו. דער סיום פון דער משנה אין מסכת סוטה איז דאך, אנו אין לנו להישען אלא על אבינו שבשמים, ווערט דאך דאס א פסק דין אין תורה, אז מען קומט צו גיין צו דעם אייבערשטן און מען זאגט אים היתכן, וויפיל א שיעור צו מאטערן זיך אין גלות, קען זיך אריינמישן דער קלוגינקער און זאגן וואס ביסטו פאר א תובע און מיט וואס פאר א כח קומסטו דו מיט די שטארקייט מאנען ביי דעם אייבערשטן, זאגט ער אז תורה האט אים געהייסן. און וואו האט אים תורה געהייסן במיוחד נוסף אויף די מצוות עשה, אז כל צרכיו פון תפילה, אז כל צרכיו של האדם דארף ער בעטן ביי דעם אייבערשטן, איז דאס מצוות עשה מן התורה, על אחת כמה וכמה דעם צורך הכי גדול אין דער גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, ובמיוחד בשעת דער אייבערשטער האט שוין אנגעהויבן אין דער מצוה, און ס'איז געווען הוציאך את העם ממצרים, איז אומרים לו גמור דער תעבדון את האלקים על ההר הזה, נתינת התורה און קבלת התורה, וואס דערפאר איז דאך אויכעט כאמור די סיום המשנה. פון מסכת סוטה איז דער ענין אז משנה פסק'נט אז אנו אין לנו להישען אלא על אבינו שבשמים, במילא קען דער אייבישטער ניט אפשיקן אז דאס זאל מען פרעגן ביי מלאך מיכאל, און דאס זאל מען א פרעג טאן ביי דעם חשבון פון תורה ומצוותיה וכו', ווארום מען זאגט גלייך אבינו שבשמים אז תורת אמת האט אפגעפסק'נט דעם דין אנו אין לנו להישען אלא על אבינו שבשמים, טאמער דארף מען עפעס ממלא זיין אין תורה ומצוותיה זאל ער דאס ממלא זיין. טאמער דארף מען עפעס ממלא זיין בשאר הענינים, איז פונקט אזוי ווי לי הכסף ולי הזהב און ער איז דער נותן התורה ומצוה המצוות, קען ער ממלא זיין כל צרכי עמו בית ישראל הגשמיים, איז דאך זיכער אז ער קען אויך ממלא זיין כל צרכי עמו בית ישראל הרוחניים, אז טאמער מסיבות שונות ומשונות האט געפעלט ביי עמיצן א ענין אין לימוד התורה אדער א פרט אין קיום המצוות, איז אטא דעמאלט קען ער דאס איז דאס דער אייבישטער מחויב דעם החסר אשר יחסר לו. און בפרט נאך אז דאס רעדט זיך וועגן אידן וואס זיי זיינען בני מלכים און מלכים, איז אט דעמאלט איז דער דין איז אז ער דארף אים געבן חסות לרכוב עליו וחמישים איש רצים לפניו, מיט די אלע פרטים ורמזים וואס איז דא אין דעם.